Eich croesawu chi yn gynnes iawn. Mae'n hyfryd gallu dathlu Gwyl Ddewi gyda'n gilydd. A croeso cynnes i chi os ych chi'n ymwelwyr gyda ni. Mae'n hyfryd cael chi yma heno. Mae yna rei coeddiadau, mae rhaid ni jyst dweud cyn bod fi'n trosglwyddo ar y wennau Mared. I ddechrau, mae'r system gwresogi yn eitha hen ffasiwn peips sydd o dan eich traed chi. Felly, jyst byddwch yn ofalus achos maen nhw'n gallu mynd yn dwym, newch chi'n siŵr bod dim cot neu unrhyw beth yn cyffwrdd ar heina. So, byddwch yn ofalus gyda hynny. Wedyn, gai annog chi ar ôl i Mared orffen, i chi aros am dipyn bach, mi fydd yna baned yn cael ei syrfio fan hyn, a yn y cefn, mae yna cadeiriau a byrddau yn y cefn, a hefyd picer e man. Beth ych chi'n galw picer e man? Amrywiaeth o bethau. Traditional Welsh cakes, okay? Neu y cacen gri. Iawn, pobl yn y gogledd yn falch wedi dweud hynny. Felly, gai annog chi i aros, i gael parhau i gymdeithasu gyda'n gilydd. Wedyn, os angen mynd i'r toilet arnoch chi ar unrhyw bryd, allan trwy'r ystafell drws yma, a wedyn lawr y corridor ar yr ochr dde. Os chi ddim eisiau mynd trwy fan hyn, mae modd mynd allan, a mae yna ali bach yn mynd ar hyd fan hyn, y ffenestri fan hyn, ac yn mynd i'r cefn. Okay? Felly bydd hynny ar gael i chi. Jyst i chi fod yn ymwybodol, yn y cefn, mae yna daflen fel hyn, taflen wrth y ffenestri yn y cefn, a fan hyn. Os ych chi eisiau gwybod fwy, os ych chi eisiau ni gysylltu gyda chi am ryw reswm, plis llenwch hwn, a wedyn jyst dod o fe i'r blaen fan hyn, neu gadael yn y cefn, a wnawn ni checio rheina ar y diwedd. Hefyd, bore dydd Sul, ni parhau fod dathlu, bydd yna oedfa bore dydd Sul Gwyl Ddewi yma am 10 o'r gloch, a mae croeso i chi ddod ac ymuno gyda ni fyna. Ac yna, ar ddiwedd y sesiwn, mae Mared yn fwy na hapus i ateb cwestiynau. Okay? Cwestiynau ynghyd destun tele fi'n gwybod, nid jyst unrhyw gwestiwn, ond mae'n mwy na hapus i ateb cwestiynau. A wedyn, mae rhai wedi gofyn faint mae'n costio. Wel, i fod yn onest, os bydden ni'n gofyn i Mared i ddod i canu'r delyn mewn rhyw, wel, yn y ganolfan y millennium, byddech chi'n talu lot, ond mae'n rhad ac am ddim, a ni ddim eisiau bod chi'n teimlo bod angen talu. Ond mae rhai wedi gofyn, plis, gallwn ni roi rhywbeth. Felly, yn y cefn, wrth i chi fynd allan, ar y silff ffenest, a fan hyn, mae yna bocsys os ych chi eisiau roi cyfraniad, a bydd y cyfraniad yna mynd wedyn at banc bwyd yn yr Eglwys Newydd, banc bwyd ni'n cefnogi. Ond peidiwch teimlo unrhyw wasgedd, plis, ond jyst am bod rhai wedi gofyn ma hynny. A fi'n credu dyna'r coeddiadau i gyd, heblaw, croesawu Mared Emlyn, fi'n abod Mared ers blynyddoedd, a mae Mared a Dawn chwarae tennis. A dechrau fyta. Dawn chwarae telyn. A mae hefyd yn cyfansoddi ac wedi cyfansoddi, a fi'n meddwl bod ni'n freintiedig bod ni'n mwy na hapus i ddod o adre lawr yma i Caerdydd i'n diddanu ni heno. Felly fi'n mynd i jyst drosglwyddo yr awennau nawr i Mared. Diolch Mared. Swn i wrth y modd, swn i gallu chwarae tennis. Swn i yn Wimbledon fel shot. Diolch yn fawr iawn am y croeso. Mae'n bleser cael bod yma efo chi, a dwi'n gweld gwynebau cyfarwydd, a dwi'n gweld gwynebau newydd, ac rhai pobl sydd yn nabod fi ers o'n i'n fach. Hai, Aunty Megan yn benodol. Croeso a Manon, wrth gwrs. Dwi'n mynd i gychwyn efo medlu bach Cymreig. Gawn ni Hyn a Blentyn, a wedyn gawn ni Lisa Lan, a wedyn Ar Lan y Môr.
Delyn, wrth gwrs, ydy offeryn cenedlaethol Cymru. Da chi'n angen fi ddeud hynna wrtha chi, a da ni yma i ddathlu Gwyl Ddewi. Ond wrth gwrs, ddim y math yma o delyn sydd wedi bod ers dechreuad hanes y delyn. Wrth gwrs, mae wedi datblygu dros ganrifoedd o'r offer yna bychan, siap bwa, fatha bwa heliwr am ni, i'r delyn fawr sydd gyda ni heddiw. A mae tystiolaeth yn wir enghreifftiau, rili, ar gerfiadau a cerfluniau a darluniau ar waliau mewn bedda yn dyddio i o leia 2600 cyn Crist, yn y dwyrain canol a'r Aifft. A mae yna ambell i delyn hefyd wedi cael ei darganfod wedi claddu mewn bedda yn dyddio o'r cyfnod yna. Mae'n anodd i ni gredu. Tas gynnau PowerPoint posh, fysa'n gynnau ryw lyniau bach i ddangos i chi, ond yn anffodus dim. Ond yng Nghymru wedyn, da ni'n gweld tystiolaeth o bwysigrwydd y delyn yng nghyfreithiau Hywel Dda, o gwmpas 950 oed Crist. Ond dwi ddim yn hanesydd, a dwi'n siŵr bod yna haneswyr yma. Ond o be dwi'n ddallt, roedd breintiau a dyletswyddau clir i delynorion a beirdd yn llys uchelwyr Cymru. A roedd bob pencerdd
yn cael offeryn gan y brenin. Braf de. Roedd bob pencerdd yn cael offeryn gan y brenin. Unai yn delyn, neu'n grwth, neu yn biba. Felly, fyswn ni wedi gofyn am y delyn. So, oedd hynny, fel ni'n dweud, yng nghyfreithiau Hywel Dda gwmpas 950 oed Crist. Symud ymlaen wedyn i ganol y 19fed ganrif, dwi am chwarae dwy symudiad cyntaf allan o Sonata Rhif 1 gan John Parry. Gwrandewch am yr alaw yn yr ail symudiad sy'n debyg iawn i Dafydd y Garreg Wen.
chi glywed o? Chydig bach? Ie, Dafydd y Gorgon? No, gret. Wel, o John Parry, Telynores fysa fo wedi chwarae, sydd wir yn cael ei chyfri fel y delyn Gymreig. Ac ar y pryd, y traddodiad oedd chwarae delyn ar yr ysgwydd chwith, wan dwi'n chwarae, wrth gwrs, ar rhan fwyaf ohono ni erbyn nhw'n chwarae ar yr ysgwydd dde, ond ar yr ochr chwith fysa fod wedi bod yn draddodiadol yng Nghymru. A da ni yn meddwl am y delyn deires, fel dwi'n deud, fel telyn Gymreig, ond o'r Eidal ddoth hi, go iawn, yn yr ail ganrif ar 15. A nathon ni'r Cymru i mabwysiadu hi, a wedyn ddoth hi'n llai a llai poblogaidd yn bob man arall, a nathon ni gadw hi fynd. A dyna sydd da ni wedi mabwysiadu'r delyn deires fel i ni'n hunan. Ond beth sydd yn Gymreig iawn, ac yn unigryw, yn o bob tebyg, i ni'r Cymru, ydy'r gair hiraeth. Da ni wrth yn bod efo hwnna. Da ni'n licio deud wrth bobl, mae gen ni air special i ddisgrifio hiraeth. A dyna dwi'n mynd i chwarae i chi nesaf, darn yr enw hiraeth gen Grace Williams. Wel, erbyn ni Grace Williams, cyfansoddi hwnna, wrth gwrs, dim y delyn deires oedd. Oedd y delyn wedi bod drwy lot mwy o ddatblygiad ers hynny. So, rhaid nefft yn gwmpas 1720 yn yr Almaen, nath rhywun ddyfeisio y delyn ar waith sengl. Be dwi'n feddwl oedd hynny? Wel,
Dwi'n gwybod os da chi'n, wel, mae'n siŵr bod rhan fwy o'n chi'n gwybod, mae yna bedal, 7 pedal wrth traed y delyn. Brysur iawn, anian, gyd i weld fi'n wrthi efo'r traed yma. So'r arwaith sengl oedd bod na 2 step i bob pedal, so 1 rwsyd, 1 nôl ymlaen. Ond wedyn yn Ffrainc, yn y 4th ganrif ar 15, dyma nhw'n dyfeisio y delyn arwaith ddwbl. So mae'n gallu mynd 2 waith, so 2 slots, felly. Na i fynd i bach o fanylder yn y top. Os di'r pedal ar y top, mae'n flat. Os di o yn y canol, mae o'n natural, ac yn y gwylod, mae o'n sharp. So mae bob un tant, o'n i bai am y 2 gwylod ar 1 top, yn gallu creu 3 traw gwahanol. So dyma, just 1 tant di hwn, D flat, D natural, a D sharp. Mae o'n offeryn clyfar iawn, dwi ddim yn dall o'n iawn de, sut yma'n gweithio, mae o gyd tu mewn y fan hyn. Ond fel nath y dyn nath roi service i'r delyn chydig yn ôl deud, da chi'n gorfod dall bob dim am y car? Da chi jyst yn gorfod dreifio fo. Ac yn i weld, diolch, mae hwnna'n lot o help. Just dreifio'r delyn a dall dim byd llawer ynglyn â sut mae'n gweithio. Dwi'n mynd i chwarae 2 ddarn mwy cyfoes eto rwan. A dwi wrth y modd efo'r darn cyntaf yma, Olwyn Ddŵr gen Gareth Glyn. Mae o'n hyfryd, mae o'n dod allan o'r gyfres chwarae plant sydd yn wedi cael ei ysbrydoli gen degana plant a balli. So Olwyn Ddŵr di hwn, ac yn ôl geiriau Gareth Glyn, mae'r Olwyn Ddŵr yn troelli'n hamddenol, ond yn anwastad. So dwi'n licio'r ffordd mae o'n gweithio fy rhythms gwahanol fan hyn. Ac yn ail, ydyn ni'n peidio sôn am Wylio Matthias nadron. So na i chwarae dan gen Wylio Matthias hefyd. Mae hwn bach yn fywiog, so gewch chi fynd i gysgu yn y cyntaf, a wedyn na i ddeffro chi wedyn ar gyfer yr ailyn.
cael ei ysbrydoli gan taith William Mathias i America. Dwi'n meddwl fydd o yn y gogledd ar de, so dwi'n siŵr iawn yn union lle. Ond Santa Fe Suite, dylse bod fi wedi dweud hynna, Santa Fe Suite ydi enw'r darn ar symud y dola Sundance, esgusdwch chi. Lori gry? So fel oedd Gwydion yn dweud ar y dechrau, dwi'n cyfansoddi hefyd. So dwi'n dysgu o un i un mewn canolfan ac yn y Brifysgol ym Mangor. Dwi yn perfformio fel hyn ac yn gwneud prosiectau addysgol a llwyth o bethau fel yna sydd yn amrywiol iawn, ond dwi yn cyfansoddi hefyd. Ac nesaf dwi'n mynd i chwarae darn neu 3 symudiad, dyd y gwir, allan o ddarn o'r enw Perlau yn y Glaw. Nath y darn yma lansio ngyrfa fi fel cyfansoddwr, really. Nath o ennill yn yr urdd yn y cysadleuaeth cyfansoddi. A wedyn oherwydd hynny gafodd o'i bigo fyny a roed i fel darn gosod yn yr Ŵyl Dant. A wedyn oherwydd hynny, oedd rhaid i bobl ddysgu fo. Ac oedd edrych enwi'r 3 nath ddysgu fo, dyd y gwir, dwi'n nabod nhw. Ac wrth gwrs oedden nhw mewn colega cerdd gwahanol. A dyma nhw wedyn dyma i athrawon nhw'n dysgu fo efo nhw. A wedyn nath i athrawon nhw dysgu fo i mwy o disgyblion. A wedyn mae'r darn yma efo bywyd ei hun erbyn rwan, dwi'n clywed, yna rhywun yn chwarae, neis, gret. Mewn gwahanol lefydd, so mae hwnna'n braf iawn. So Perlau yn y Glaw, beth yw'r ysbrydoliaeth? Wel, dyma'r clawr, so mae hwnna'n rhoi fath o syniad i chi. Mae o ynglyn â y ffaith, y natur mae rhythm i bob dim. Mae yna rhythm yn bob dim. A felly, rwsyd, licio gweld y dafnau o law sydd mewn gwepri cop neu ar ddail neu rhywbeth. So ni mond yn cymryd yr amser i sbio maen nhw yna yn fanwl. So felly, na i chwarae 2 symudiad o hwn. Sori, dwi'n newid chi pethau chydig bach, ond na i chwarae 2 symudiad o hwn. Sgynnu nhw'n enwa, just 1 a 4.
yn fawr. Dwi'n gerddor, dwi yn dysgu ac yn cyfansoddi ac yn perfformio, ond dwi hefyd yn Gristion. A mae hwnna wrth gwrs yn rhan bwysig iawn i fi. Dwi'n yn siŵr iawn pa bryd nes i ddod yn Gristion, ond dwi'n gweld wrth sbio nôl llaw Duw yn arwain fi ar hyd y blynyddoedd. Nes i gael y magu mewn i deulu o Gristnogion, o mam a dad yn dysgu y pwysigrwydd ddod i nabod Duw a Iesu Grist, a wedyn y mrawd hynna fi, y mrawd hyn i hefyd yn dod yn Gristion. Ond dwi'n cofio profi llawenydd wrth ddallt fod Iesu wedi symud bob rhwystyr. Dwi'n cofio faint oedd yn oedi, ond dwi'n cofio nes i wneud rhyw lun a dangos o'i rhywun yn mrawd. Achos o'n i mor excited am y peth. So dwi'n cofio meddwl, waw, mae'r ffordd yn glir, da ni'n gallu dod at Dduw. Mae'r pris wedi dalu am ymhechodau fi. Ond yna gyfnod hir wedyn, lle o'n i yn stryglo fo ansicrwydd ac amheuon, ydw i jyst yn neud hyn achos dyma dwi fod i wneud. Dwi jyst yn credu achos mam a dad. Ac nath hwnna bara am spel go lew. Dwi fod i wneud rhywbeth, oedd hwnna rhywbeth arall. Be dwi fod i wneud, Yn teimlo fatha bod fi fod i wneud rhywbeth penodol. Ac am gyfnod wedyn, o'n i mewn congol yn ysbrydol, i fod yn onest. O'n i'n ymwybodol iawn o'm hechod. Ac o'n i mewn congol. Dyna'r unig ffordd edrai ddeud. A'r unig ffordd allan oedd Iesu. Oedd o fatha yna ddrws yna. A dyna'r unig ffordd allan o gynnau ddewis. O'n i'm yn gallu gwneud dim byd dros fi'n hun, achos o'n i'n stuck. A do gynnau ddim dewis ond trystio. Gollwng. Gorffwys. Be bynnag da chi eisiau alw fo. A cymryd Duw ar iair hefyd ynde. Dwi'n cofio oedd o'n bwysig, un o'r peth o'n i gafal na fo oedd dydy Duw methu deud clwydda. Dydy Duw methu deud clwydda. Os di'n deud rhywbeth, wel, pwy da ni i ddeud fod o'n wrong, de? Pwy da ni i ddweud, dwi'n yn siŵr amdana fi, wel, diolch moch na chdi. Os di Duw yn deud os di Duw yn deud fod Iesu'n ddigon, a fod o wedi delio efo mhechod i, yna pwy dwi i ddeud bod o ddim. A cwbl fedrwn ni ddeud wedyn oedd diolch. Ac diolch am y ffordd allan, a diolch am roi fi yn y gongol, na i ddechrau fo mewn gwirionedd, neu fyswn i ddim wedi gorfod gorffwys yn Iesu. A rwsyd, mae trystio a gorffwys, mae'n gallu bod y peth hawsa, ond mae'n gallu bod y peth anodda hefyd yn dydy. Mae'n anodd, ond eto, mae mor hawdd, achos be arall ydyn ni'n neud, dim byd. Trystio a gorffwys. Ac oedd na un adnod yn benodol oedd yn aros efo fi yn ystod y cyfnod anodd, sef Salm 34 adnod 8. Disgwyl i rei yna chi bod yn union pryn dwi'n meddwl. Profwch a gwelwch, mae da yw'r arglwydd. Rhywbeth i ni wneud yn gyson, wrth gwrs, profwch a gwelwch, mae da yw'r arglwydd. Dwi'n mynd i chwarae medlu bach arall wan. Mi fyddwch chi yn dod i ddallt bod fi cael yn ysbrydoli lot cyn fyd natur a'r greadigaeth. Da ni wedi clywed un yn barod. So dwi wedi dewis medlu adar. Da ni'n mynd i glywed codiad yr ehedydd, a wedyn y fwyalchen, a wedyn y deryn pyr.
So fel pobl greadigol sy'n creu, a mae loes yma, da ni wedi cael lot o sgyrsiau yn y gorffennol yn dod loes ynglyn â creu a felly, da ni yn adlewyrchu'r creor mewn ffordd really bach. So'r Dew y creawdwr wedi creu'r byd a'i holl ogoniant, so da ni yn gallu adlewyrchu hynny. A dwi'n meddwl, fel cyfansoddwr, bod fi fatha rhyw bensaer bach yn rhoi nodau at ei gilydd, bricsan wrth fricsan, nodyn wrth nodyn, bob dim yn ei le yn fwriadol, dwi'n jyst yn llichio nodau, ond mae bob dim yn ei le, mae yna rhyw gynllun yna, a i drio cael bob dim i gydweithio, wrth gwrs. A mae hwnna wedyn yn tynnu'n sylw fi at y ffaith mae Duw ydy'r pensaer mawr, y greadigaeth, ei holl ffrydferthwch, a'r holl rhyfeddod mathemategol a gwyddonol. Da ni ddim yn dall, dwi'n ni'n licio os ni'n dall mwy, dwi wrth y modd efo gwyddoniaeth hefyd, so ni'n licio os ni'n dall mwy. So nid yn unig y pensaer yn y greadigaeth, ond hefyd y pensaer mawr yn cynllunio y cynllun i'n hachub ni hefyd. So mae'n tynnu'n sylw fi at hynny, bod wedi cynllunio popeth o'r dechrau. A dwi'n cael mwynhad mawr o greu syna, ers pan o'n i'n fach, really, o'n i'n chwarae fo syna, chwarae fo'r keyboard, chwarae fo piano, ac arbrofi, a just creu rythma, creu syna. Ac wrth gwrs, Duw sydd wedi creu y clustia i ni gael gwrando, yr amledd sain, popeth sydd yn gweithio fo'i gilydd i ni gael clywed hynny hefyd. Dwi'n mynd i chwarae gwaith rwan, gwaith arall gyda fi o'r enw glasu, mae yna 4 symudiad i hwn, a dwi'n meddwl na i chwarae'r 4. Dyn nhw ddim yn hir iawn. Dwi wedi deud yn barod bod fi'n cael yn ysbrydoli gan natur a creadigaeth Dduw. Ac glasu ydi enw'r darn yma sy'n golygu, wrth gwrs, mae'n amser iawn o'r flwyddyn i wneud hyn rwan, wrth gwrs y gwanwyn, bob dim yn mynd yn fwy gwyrdd neu glas, pa bynnag gair da chi'n ddefnyddio.
Ac mae o'n golygu hefyd yr egino'r blaguron neu'r gwawrio, yr arwyddion bach hynny fel blagurin ar frigyn sy'n rhoi yr ymdeimlad pwerus o wanwyn a dechrau gobaith o fywyd newydd yn de wrth gwrs. Nes i sgwennu hwn i fy nai efo nith, achos bod mynd am dro efo nhw wastad yn agoriad llygad. Achos maen nhw wastad yn stopio, mae'n cymryd oes i fynd am dro. Neu mi oedd o pan oedden nhw fach, achos maen nhw wastad yn stopio ac yn ffendio pethau diddorol. Ac yn y nodiadau'r rhaglen nes i wneud ar gyfer y comisiwn yma, nes i sgwennu adnod o Genesis. Dygodd o ddeiar dyfiant, llysiau yn dwy'n had yn ôl i'r rhywogaeth, a choed yn dwy'n ffrwyth a had ynddo yn ôl i'r rhywogaeth. A gwelodd Duw fod hyn yn dda. A mae yna 4 symudiad fel ni'n deud blagur, a mae'r syniad o rhywbeth yn cychwyn o'n fach ac yn agor allan. Dyna oedd y gobaith. Egino wedyn, a ni'n marfer hwn diwrnod blaen, dwi'n siŵr am lle nath o landio. Mae yna rhywbeth reidus yn efo. A wedyn hedyn wedyn, ag ir wedyn, lush, wrth gwrs, ir, iraidd. So blagur, egino, hedyn, ag ir.
yn fawr iawn. Sgynna i amser i un bach arall? Wel, dyn ni'n peidio cael rhywbeth gen John Thomas na dren. Yr hen ffefryn. Dwi'n mynd i orffen efo bugeilio'r gwenith gwyn. siŵr byddwch chi'n hoffi fi i ddiolch yn fawr i Mared. Mae'n wych gweld meistres yn ei chrefft, yn dwi? Yn yw fi'n baffled jyst yn gweld rhywun i gyd. Heb sôn am chwarae nhw a'r pedal sy'n amrywio, mae'n i fi mind-boggling.
Ond mae'r hyfryd clywed y sŵn mae rhywun yn gallu creu. Felly diolch yn fawr iawn i ti Mared, ni'n gwerthfawrogi yn fawr. Oes na gwestiwn? So, gwestiwn byddech chi'n hoffi gofyn? Sonies fi am rhywbeth ond i ddim cweith mi ddeall y gair. Okay. Deires. Dyna'r gair? Yep. Tair rhes mewn gwirionedd. Ie. So mae hon yn un rhes, diolch byth. Yn y delyn deires, mae gen ti tair rhes o dana. Ond dim fyna. Na, diolch byth, na. So, Ti'n gallu neud hwnna, de? na. Dwi rioed wedi cael gwersi ar y delyn deires. So, ni jyst egluro sut mae gennych chi ddwy res allanol. Mae nhw, ffordd haws o ddeud, ydy fatha'r noda gwyn ar y piano. A'r rhes mewnol, mae nhw fel y noda du ar y piano. So, yr accidentals, yr sharps a'r flats, fel petai. Ac sut mae rhywun yn mynd mewn i'r canol, dwi ddim yn siŵr. Ond dwi'n mynd gorau poeni am hynna. Diolch i chi. Gwestiwn arall. Mae Mared yn aros yma am baned, felly bydd cyfle i chi ofyn fyna. Ond ni yn ddiolchgar, mae Duw yn rhoi doniau gwahanol i gwahanol bobl ac ni yn llawenhau bod Duw wedi rhoi y dawn yma i Mared ac ni yn gweddio bydd Duw yn ei bendithio hi. Newn ni jyst orffen wrth weddio a wedyn gai annog chi ddod trwyddo fan hyn i gael paned neu bydd peth yn dod fan hyn a bydd cyfle chi sgwrsio gyda Mared. Gewch ni weddio. O Ddewi Tad, ni'n diolch i ti nawr bod ni'n gallu dathlu Gwyl Ddewi gyda'n gilydd. Ni yn caru yn gwlad ni arglwydd, mae gyda ni gonsern dros yn gwlad. Ac ni'n gweddio o Ddew bydde di yn trigarhau. Ni diolch o Ddew bod ti yn donio gwahanol bobl gyda amrywiaeth o ddoni. Ac ni diolch bod ti wedi donio Mared gyda'r ddawn yma o gyfansoddi a canu'r delyn o arglwydd. Ni'n diolch i ti amdani ac yn gweddio bydde di yn ei bendithio hi, ni'n diolch bod ti wedi ei hachub hi trwy Iesu Grist. Cyn ni'n gweddio bydde di'n bendithio hi yn ei gwaith, y bydde di'n cael mwynhad a boddhad yn ei gwaith, y bydde di'n ei defnyddio hi. Diolch nawr o arglwydd, yn fwy na dim, am dy gariad di. Bydd gyda ni gweddill y noson arwain ni, a gweddio ar y ti ymwneud â ni yn ôl yn amrywiol angen, am bod ni'n gofyn pob peth gogoniant Iesu Grist ac yn ei enw fe. Amen. Diolch yn fawr i ti.